Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, sij hawm no kuv yuav los mus ua, xws li clip video ntawm no yuav los qhia peb los mus muab ntaj na yom, los mus ev ntaj na yom. Qhia peb los mus ev ntaj raws li kuv paub xwb, mas kuj thov txim rau nej thiab. Kuv yuav qhia peb los mus ev ntaj na yom. Sij hawm no peb nkag mus hauv, peb mus download ntaj na yom, peb download tau ntaj nyob rau hauv lawm ces peb los mus siv na yom. Kuv download tsis laib ntaj na, ces sij hawm no ces kuv lam los mus ua ib txog qhia rau peb xwb yom. Qhia rau peb. Yom, los qhia rau peb rab qeej, rab nplaim riam no na yom. Xws li rab ntaj ntawm no na, ces kuv yuav los mus siv nej pom ntawm no na. Tsaus tsaus nej kuj txhob xav li cas thiab yom. Ces peb yuav los mus rub rab ntaj ntawm no nkag no rau ntawm no na yom. No ces peb los mus tso rau qis qis hauv av no xwb, ces no los yeej tau li no na yom. No ces peb muab nws rub siab tuaj na. No na, ces peb rub siab li no tuaj ces peb ho nqa los na yom. Qhov no mas nws nyuaj ua kawg li thiab na, vim rau qhov nws nyob deb heev pem no ces peb yuav tau nkag los mus ua kom ze ze os. No na, rab ntaj yog rab no na yom. Rab no mas nws yog riam xwb, tiam sis mas kuv yuav muab rab riam ntawm no los mus ua nim no nqa rau nram no na. No mas kuv tseem xyaum xwb mas thov zam txim rau ntawm nej txhua leej txhua tus thiab. No tseem xyaum xwb mas ua qeeb tshaj plaws li na. Ua qeeb tshaj plaws li. Nws yeej tseem xyaum xwb na, ces nej saib uas kuv muab rab ntaj ntawm no los na, ces nws muab nws ua qis hauv no, ces muab nws los li no na. Lawv mas lawv ua nrawm nrawm os, tiam sis mas kuv ua qeeb qeeb na, qeeb heev os. Mas nej cov saib nej kuj txhob xav li cas thiab yom. Ok, nws los txog rau ntawd na. Mas tej no mas nws kuj yuav maj mam maj mam ua xwb na cov phooj ywg txhua txhua tus yom. Cov no mas nws yeej khiav tsis tau ua tsis tau nrawm li na. Nws yeej ua tsis laib nrawm li yom. Txog qhov no ces piv ib yam li kuv qhia rau peb na yom. Rab ntaj li rab ntawm no, ces peb yuav los muab nws ua kom nws loj, xws li rab ntawm no mas nws yeej tsis loj, kuv muab nws nqus kom nws loj li no. Ces sij hawm no ces kuv muab nws ev na, muab nws ev ntaj rau peb sawv saib yom. Li no no ces kuv yuav los mus muab nws rho kom nws ib tawm siab ntawm no. No, ces yuav muab nws ib niag rho kom tawm siab zog me ntsis ntawm no. Ces peb los mus kiv lub kauj tim no na, nej nco qab ntsoov tias phab tim no, lub kauj mas nws yog phab no na, mas koj yuav tsum tau kiv ua li no. Yog koj muab rab riam seb koj yuav khuam sab twg ces koj mam maj mam maj mam tig li no na. Thaum tig tau li no ces koj mam li los rau tim no, ces koj mam li nqis no rau saum ua no rau tid na. No na. No na yom, no ces peb ua nkag mus saib na yom, rab riam mas yeej tsis tau los txog tus tib neeg li os. Nws yeej tseem nyob deb heev na. Ces peb yuav muab nws sib li no kom nws los mus txog rau ntawm tus tib neeg na. Ces thaum li no no ces peb mam li maj mam maj mam kho na yom. Nej saib kuv los mus kho rab ntaj rau tus ntawm no ev rau na yom. Li no ces peb nkag rab ntaj no mas nws yeej yuav tsum los li, muaj ntsis uas los li no tsis tsawg na yom. Sis muab ib niag tig kom nws ua ib niag qhau zog me ntsis me ntsis no tso. Ok, thaum tau li no ces peb, nej saib yeej tseem tsis tau ti na. Thaum no ces nej nkag los mus rau ntawm qhov no yom, nej saib mas tseem nyob deb heev nram no na. Rab ntaj nws tseem nyob pob nram no na yom, ces nej yuav tau nqa kom nws los ze ze xwb os. Tsum tau nqa qhov no kom nws los mus npuab kiag rau, nqa qhov no los mus rau ntawm no na yom. No mas nws yeej los ntag na. No na, ces peb yeej nqa kiag los li no, muab nws tsa kom siab zog me ntsis. Yog ok li no na. Li no ces peb mus xauj soj, li no mas nws yeej tsis tau ti thiab, nws yeej tseem nyob zoo li no yom. No na, clip video no mas qhia rau peb cov phooj ywg uas nej tseem xyaum ib yam li kuv na, kuv mas kuv tseem xyaum xwb na. Tseem xyaum xwb ces ib yam li uas yeej tseem ua dog dig zoo li no na yom. Ces xyaum xwb mas nws ua tsis laib zoo na. Mas lawv cov keej keej ua no mas lawv thiaj ua laib zoo. Koj muab rab riam no qhau kom ti ti li no na. Nej saib kuv ntaus ntaus li no na yom. Li no mas tej zaum yog nej, nej yeej tsis nkag siab thiab yom. Nej xav tias, o, kuv qhia li cas yuav mus txawv tag npaum li no li. Tab sis mas qhov no mas nej yuav tau ua tib zoo kho na, maj mam kho maj mam kho xwb, maj mam kho xwb na. Maj mam kho thaum twg yog tiav lawm no mas nej saib yog tias tiav lawm tiag thiab nws nyob haum rau tus neeg lawm no mas nej mam li ua na yom. Ho ntawm kuv no mas kuv maj mam kho li no xwb no na. No ces peb maj mam muab nws npuab li no na. Li no peb mus saib seb haum tau yom. No pib haum tsis tsawg los, tiam sis tsab ntaj mas nws tseem ntxeev ntxeev zoo li no. Ces peb yuav tau muab nws ib me nyuam tig zog me ntsis me ntsis no na. Ces peb los mus cov no, cov tim saum no na. No na, no mas yog nws mus kiv, koj kiv saib saib puas tau haum tej rab ntaj no puas tau ris tau haum na yom. No mas yeej tsis tau haum thiab na yom, mas peb yuav tau muab nws kiv kom ib niam ua no na. Li no na, li no mas peb yuav tau no na. Ib niam tso kom tiv zog me ntsis me ntsis, kom nws ti nkaus cov nqaij os. Ti nkaus li no na, nej pom tau tias zaum no ces tau na. Ti li no no ces nej yuav li cas thiaj nplaum tus neeg na. Nej tiv rab ntaj kom nws daj daj plaub ceg kaum li no, kom nws daj daj plaub ceg kaum li no ces nej los phab tim no na. Nej los sab tim no na yom, nej los mus sab ntawm no, nej los mus nqis pom tus zoo li no, nej nqis hauv qab no, ces nej mus qhov ntawm no na, ok, nej pom tias tus link no na, link no lawv tias twb yog tus link no yom, nej tig rau ntawm qhov no na, qhov dub dub tig qhov no ib teg qhov no ces nej muab tus tsuag no nqa los mus rau ntawm tus tib neeg na, nws pom tsis thooj li os, nws pom rau no ces nej ob niam ob teg sab uas niam no sab laug na, li no nws tawm kiag li no ces nws yeej laib na. Thaum no ces, tab sis mas tam sim no qhov no mas kuv ua no mas nws txawv lawm yom. Yam li no mas tom no mas nws yeej laib tiag tiam sis mas nyob rau ntawm qhov no na, li no na, koj saib rab ntaj no mas ib yam li uas kuv thaum pib ua no mas kuv yeej tsis ua rab ntaj no na. Thaum pib ua mas koj yuav tsum muab tus hau no txav, koj tsum txav los mus nyob rau tom paus na. Koj saib li no no mas nws yeej tsis nyob yom. Fuas tab kuv ua no mas rab riam nws mam xyeem ya los mus nplaum xwb na yom. No ces peb tso saib saib na, rab riam nws mam xyeem ya los nplaum na yom. Li no na, rab riam nws mam ya los nplaum na. Qhov no mas rab riam nws mam ya los nplaum, tiam sis nej txhob txhawj. Thaum no mas nej mam rov qab kho dua yom, muab hauv qab no rov qab kho dua ces nws yeej kho laib lawm yom. Ces yeej ua raws li fuas tab kuv na, nej mam rov qab ua tom no ces yeej kho laib lawm, tiam sis mas tam sim no kuv yib li no xwb yom. Kuv yib li no ces kuv yuav thaij na, kuv yuav li uas piv txwv kuv yuav thaij rau peb sawv daws yom, thaij rau peb saib na yom. Ces kuv yuav thaij, kuv yuav thaij tus txiv xeev laus no ua ntej na. No na yom, ces kuv tig kom daj daj li no tso mas koj khi khuam saum no mas koj mam li tig tau na. Li no na, ces koj yuav tsum tau ua no na. No na, ces kuv yuav tau ua los mus hais lus rau tus txiv neej ntawm no. Ces zaj ntawm no no ces kuv qhia los mus xaus li no. Cov phooj ywg txhua txhua tus, yog tias nej leej twg uas ho nyiam uas kawm no los ho kuj comment na. Nej ho saib kuv clip video tom ntej uas kuv twb qhia ntej rau nej uas los mus thaij, ho yuav ua download rau tod lawm na. Ces clip no kuv qhia peb ev riam zoo li fuas tab kuv qhia ntawd xwb yom. Zoo li no na, ev riam ib yam no na yom. Li no na, li no ces tus tib neeg koj txawm yuav ua cas los nws yeej rab riam yeej tsis poob li na, rab riam yeej kho kwb kho rau ntawm tus tib neeg lawm. Li no xwb na. Ces npaj no ces kuv qhia peb li no, peb mam sib ntsib nyob rau uas lwm zaj tej zaj uas nej xav kom kuv qhia li cas los kuv mam li qhia rau nej.